Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Enn nouvo Risk Compensation Scheme, 3 milion roupi pou akorde a bann fami de bann polisie ki finn desede dan lexersis de zot fonksion. An paralel, montan plizier bann lezot plan ed dan lafors polisier pou konn enn os apartir 1 oktob sa lane la, enn anons ki finn fer par Premie Minis azordi. Ramji Essoo, Woman Cadet Officer, se premie madam pilot dan lafors polisier ki finn promi azordi. Dapre evolision marse internasional, pa pou ena ogmantasion lor pri lesans ek diesel dan Moris ziska Desam, selon Rajiv Servansing, direkter STC. Ek lor plan internasional, Premie Minis Indien Shri Narendra Modi inn zwenn Volodymyr Zelensky dan Kiev. Madam, misie, bonswar. Enn nouvo Risk Compensation Scheme, 3 milion roupi pou akorde a bann fami de bann polisie ki finn desede dan lexersis de zot fonksion. An paralel, montan plizier bann lezot plan ed dan lafors polisier pou konn enn os apartir 1 oktob sa lane la. Se enn anons Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth sa samdi la dan Gymkhana pandan enn seremoni ki finn organize dan kad remiz President's Long Service and Good Conduct Medal ek bann promosion ki atribie a 2372 ofisie dan diferan inite lapolis. Premie Minis inn reiter soutien so gouvernman a linstitision polisier. Sa seremoni la dan Vacoas ti reini bann ofisie diferan linite lafors polisier, zot pros ek bann fami. A so arive, Premie Minis, akonpagne de komiser de polis, finn al lor de. Honorable Prime Minister, sir, the guard of honour is formed up and is ready for your inspection, sir. Kot komandan laparad finn invit li pou inspekte gard doner. Dan so diskour, Premie Minis finn salie bann zefor de bann ofisie dan mintien lape ek stabilite dan pei e li finn anonse, entre autres, enn nouvo Risk Compensation Scheme. Napena okenn konpansasion ki kapav ranplas enn pert. Me selman, nou la pou esey aport nou led e esey otan ki posib aport nou konpasion e esey diminie lapenn dan ki sa bann fami la trouv zot. Se poukwa nou pe revwar sa konpansasion ki ti deza ena, e zordi nou pe vinn delavan avek enn nouvo sistem de konpansasion, enn Risk Compensation Scheme pou bann polisie ki malerezman perdi zot lavi ou blese dan lexersis de zot bann fonksion. Si enn polisie desede, so fami pou gagn enn konpansasion fix de 3 milion de roupi olie de 6 an de saler ziska enn maximum de 2 milion de roupi. Premie Minis finn osi anons logmantasion de funeral grant ki finn pas a 15 000 roupi, gratuity pou invalidite pe pas a 400 000 roupi ek enn konpansasion de 2 milion de roupi a bann ofisie ki pe bizin pran zot retret pou koz invalidite konple. Tou sa bann mezir la pou rant an operasion apartir le 1 oktob sa lane la. Thanks to the contribution of the Indian Air Force training team and the commitment of Commanding Officer Police Helicopter Squadron, we have been able to dispense high quality training in Mauritius for our pilots. Premie Minis finn osi fer par de so vizion. Mo vizion kom Premie Minis, se ki sak sitwayin ena mem sans e kapav viv an sekirite partou dan nou repiblik. Mo vizion ek mo mision, se osi veye aski nou bann zanfan e lazenes e tou lapopilasion proteze, proteze sirtou kont sertin bann fleo. Se akoz de sa ki nou pou fer tou pou kapav donn tou le mwayin posib a lapolis pou ki zot kapav fer zot travay efikasman. Au total, 2372 ofisie de diferan linite lafors polisier ti konserne par sa seremoni la. 278 ofisie finn gagn President's Long Service and Good Conduct Medal. 243 finn gagn promosion ek 1851 lezot finn gagn bann atribision pli gran responsabilite dan bann inite respektif. Apre seremoni protokoler, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn akeyir par enn bin de foul. Bann manb bann lafami bann ofisie lapolis, tipti, gran ek mwin gran, zot tou finn anvi imortaliz sa linstan privilezie la avek Premie Minis. Plizier bann ofisie dan lafors polisier ki ena enn vintenn lane experyans finn promi. Kouma nou ti pe dir ou dan tit, ena osi enn zenn woman cadet officer, Ramji Essou, ki premie madam pilot dan lafors polisier, inn gagn promosion azordi. Li premie madam ki pou ena sa responsabilite kle la, pandan lontan li ti rezerve a bann misie zis. Li pilot o sin lafors polisier. Se an 2019 ki Woman Cadet Officer Ramji Essou finn koumans so karyer. Se Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki finn donn li distinksion Flying Wings. Nou ti ena enn training inisial a la SMF. Apre, mo poste Helicopter Squadron. Me the next step, sete de fer enn aptitude test an Inde. Se enn gran oner parski pou gagn enn oportinite koumsa, se pa done a tou lemonn, se pa toulezour qu'on a sa. Et c'est un défi aussi ? Wi, definitivman. Avan, mo pa ti tro kone si se enn defi ou pa, me kouma ti pe rant ladan, sete vreman enn defi. E touzour le o, le ba, me avek perseverans, on a pu y faire. Enn santiman de fierte, epi elle est la seule fille qui a accompli ça. Grâce à Dieu ki tou inn pas bien e azordi li la. I feel Mo bien exite pou parkour ki finn rezerve pou li, mo bien fier pou seki li finn akonpli. Monte an grad bann eleman lafors polisier, li al ansam avek langazman gouvernman pou kontigne soutenir zot dan zot mision protez sak sitwayin. Nou remersi le Premie Minis, le komiser de polis, pou sa inisiativ ki zot pran pou donn sa promosion la e zot fer konfians lafors polisier. Enn santiman de fierte, donk extrememan fier de so achievement azordi. Santiman fier e bann travay ki mo'nn akonpli. Nou Premie Minis inn promot nou kom sergeant e a so promes ki ti dir, tou dimoun ki ena 20 an servis, inn promot zot tou. Nou remersi li boukou. Progre madam o sin lafors polisier, li mars ansam avek levolision ek progre, ek asterla li ena enn plas solid dan sa domenn la. Fait très plaisir après 23 ans dans le service. Donc, comme promis au tout début, ki mo pou servi le pays, ben, ça va continuer, c'est un nouveau challenge. Kan li anons mwa sa nouvel la, mo gagn gro frison, parski mo rapel ki kan li ti rant polisier, kouma nou ti tou exite, nou ti akonpagn li zisteman isi mem. Sa seremoni la finn marke osi par bann diskision ki finn ena ant bann ki finn gagn promosion ek sef gouvernman, enn moman memorab pou bann eleman lafors polisier ek bann manm zot lafami. Dapre evolision marse internasional, pa pou ena ogmantasion lor pri lesans ek diesel dan Moris ziska Desam, selon Rajiv Servansing, direkter STC. Pandan lemision Focus yer swar lor MBC, li finn osi mansione ki bes to lintere dan Rezerv Federal Zetazini pou antrenn enn bes valer dolar amerikin. Pri lesans ek diesel pa pou konn okenn ogmantasion de sito, se lasirans ki State Trading Corporation inn done. Mo kapav dir ou ki mo pa panse ki pou ena enn ogmantasion pri lesans ou diesel ant mintnan ek lafin lane. ki pou ena enn bes, sa mo pa kapav dir ou, parski se enn lot kalkil ki fer, me tou paret dir ki pa pou ena, antouka pa pou ena enn ogmantasion, lor baz tou bann done, tou bann sif ki nou pe kontrole, ki nou pe trouve zordi, ki nou pe lir, ki nou pe etidie. Pri prodwi de baz ek pri tou lezot prodwi inporte, zot forteman inflianse par kou fret, me sa bann dernie letan la finn not enn bes dan kou transpor maritim. Nou bann fret, koumadir, lor Lazi, Moris, li ti baze lor 1200 a 1500 dolar, e li ti vinn lao 10 000 dolar apre, pandan Covid e apre Covid. Epi li inn stabilize lor 2000, 2500 dolar, ki ti enn fret rezonab. Lot kiksoz ki inn afekte nou fret dan Moris, se Moris inn vinn boukou depandan lor linportasion. Volim linportasion enorm. Lot kiksoz ankor, Moris depann boukou, so konsomasion imenn mem depann boukou lor linportasion. Se supply and demand, ena boukou demann de fret ver Port Louis. Kan lekomers mondial pou afekte, e bann konpagni maritim, zot osi zot pou afekte. Fret la ti inn vinn 8000 dolar, li inn vinn 6000 dolar. Nou atann ki li pou bese ankor. Lanons enn bes dan to dintere par Rezerv Federal Amerikenn pou fer biento, sa pou ena enn linpak lor dolar. Ena tou bann indikasion ki an septanm, la Federal Reserve Ozetazini pou bes le to dintere lor dolar. Aparaman, azordi, lakestion ne plis pa pou bese ou pa pou bese. Pou bese, lakestion se, eski pou bes par 26, 25 basis points oubien pou bes par 50 basis points. Seki normalman bizin amenn enn bes dan le kou di dolar. Se prezidan Rezerv Federal Amerikenn, Jerome Powell, ki finn indike ki sa bes la li anvizazab an repons a ralantisman lakrwasans ekonomik. The time has come for policy to adjust. The direction of travel is clear, and the timing and pace of rate cuts will depend on incoming data, the evolving outlook, and the balance of risks. Overall, the continued Sa emision Focus la finn osi abord bann inisiativ ki pe pran pou ranfors lotosifizans dan pei. Gouverner Labank Moris inn gagn not A pou deziem lane, selon Central Banker Report Cards 2024. Se enn lalis ki konpile sak lane par magazinn Global Finance. Moris pe disting li parmi enn santenn pei. Harvesh Seegolam finn gagn lanot A pou deziem ane dafile dan Central Banker Report Card 2024. Sa lalis la, ki pibliye sak lane par magazinn Global Finance depi 1994, evalie bann gouverner santral dan enn santenn pei atraver lemond. Moris finn obtenir not A lor enn lesel de A plis a F. Trwa pei, an lokirans Danemark, Lenn ek Laswis, inn gagn A plis. Bann prinsipo kriter pou atribision de sa not la, se zestion to lintere ek inflasion, stabilite roupi kouma enn deviz ek akonplisman de bann lobzektif de devlopman ekonomik. En comparaison à ce que c'était il y a un an ou deux, les taux d'inflation sont en train de diminuer et c'est en grande partie grâce à la lutte que mène de façon acharnée la Banque centrale pour diminuer les taux d'intérêt. Ainsi, c'est en recognition de toutes ces actions de la part de la Banque centrale mauricienne par le biais de son gouverneur qu'aujourd'hui la Banque centrale s'est vue octroyer la note de A par Global Finance. Joseph Garapouto, ki fondater sa magazinn la, dir ki sa klasman la onor bann dirizan banker ki zot stratezi inn depas seki pou zot bann konfrer atraver zot orizinalite, kreativite ek tenasite. Li osi anote ki enn kinzenn de pei, don parmi Kanada, Lamerik, Norvez ek Laswed, inn gagn enn A mwin. Kabine inn donn so lakor pou ki Moris sign Chart Colombo Security Conclave ek enn MOU. Lachart pou definir fonksionnman conclave, tandi ki MOU pou permet kre enn sekretaria pou koordonn bann desizion Konsey National Security Advisors. Minis Finans inn sign adezion Moris dan deklarasion OCDE ki konsern bann investisman internasional kot Moris pou benefisie enn meyer transparans dan linvestisman ek bann lezot lavantaz. Kabine inn pran not kreasion enn komite lor mpox osin Minister Lasante pou swiv evolision de sa maladi la. Sa komite la pou vey a ranforsman bann mezir sirveyans de bann pwin dantre dan Moris, dan lepor ek laeropor. Enn atelie organize par Minister Egalite Zanr an kolaborasion avek Southern African Development Community pou fer apartir 17 a 30 out, kot lobzektif se kre enn plan daksion nasional pou met an ev enn rezolision relativ a bann madam, lape ek sekirite. Laswit, se apre enn poz pib. Minister Agro-Indistri ek Sekirite Alimanter, an kolaborasion avek MSAW, pe organiz enn gran sterilizasion de mas a Champ de Mars, Port-Louis, dimans 25 out 2024, de 8 er a 4 er. Plizier aktivite lor program kouma sterilizasion bann toutou, lanrezistreman gratwi tou toutou, adopsion, demonstrasion dresaz toutou, entre autres. Nou invit zot amenn zot toutou. Pa rat sa lokazion la pou steriliz ou toutou gratwitman. Pou anrezistreman, telefonn MSAW lor 55 09 24 91 ou lor 52 54 76 11. An fevriye, nou ti lans nouvo kart idantite. Aster, Mobile ID pe vini. Li enn version ou kart idantite lor ou portab. Li ou swa pou ena Mobile ID ou non, li pa obligatwar. Si ou anvi ena Mobile ID, ou bizin download enn aplikasion. Ou pou kapav servi li kouma enn prev idantite, parey kouma ou kart. Lekip ansam avek CSU ti dan Grand Baie azordi, kot finn diskit bann mezir ki finn met sir pie pou amelior deroulman dan fonksion piblik. Bann reprezantan de plizier organism ek bann abitan ti prezan. Parey kouma sak semenn, bann Morisien gagn lokazion pou benefisie de bann servis ki diferan minister ek departman propoze atraver la Citizen Support Unit. Sa samdi la, levennman la ti o ker de vil a Grand Baie, ena dimoun inn vinn pou inform zot mem, tandis ki ena bann lezot inn vinn depoz zot plint. Mo trouv enn ta servis, e sa, mo trouv sa mari top, kapav rapros lepep avek tou bann servis la. CSU, tou problem ki mo'nn al dir li, fir a mezir, li'nn rezoud tou mo problem. Mo remersie ki li fer tou sa travay la, tou le landrwa. E zordi li vinn Grand Baie, li enn gran kiksoz pou nou. Sa samdi la, bann intervenan inn explik lor lamiz an ev di rapor di PRB, an metan an avan langazman de enn gouvernman ki a lekout de bann bezwin de lapopilasion. E avek sa rektifikasion salaryal la, ki basic salary pou ogmante, e an mem tan pou gagn PRB, savedir la, nou pe kapav koz pa, nou pa pou gagn 13em mwa, nou pou gagn 14, 15em mwa dan lane prosenn. Se enn travay, enn respe pou bann fonksioner ki Premie Minis ena. Sete osi lokazion pou detay lor bann devlopman ki ankour pou amelior lakalite de vi de bann abitan de larezion. Dan sirkonskripsion nimero 6, sa problem delo la, li inpe pli grav ki lezot plas. Plizier borehole ki pe fer, kot la nou pou alimant la sirkonskripsion. Alor, li inportan ki nou pe fer sanzman sa bann tiyo la. La CSU li angaz limem aktivman dan lalit kont ladrog, avek kolaborasion bann lotorite ek bann ONG pou eradik sa fleo la. Lasemenn prosenn, CSU pou prezan dan Tribeca Mall dan Trianon. Lor plan internasional, Premie Minis Indien Narendra Modi inn zwenn Volodymyr Zelensky dan Kiev, enn rankont ki akse dan kad enn vizit istorik ki ena pou obzektif avans bann zefor diplomatik ki viz rezoud invazion dan Likrenn par Larisi. Nou get nouvel letan, enn avertisman gro vag an viger dan Moris ek dan Rodrig ziska lindi 10 er. Aswar pou ena lapli dan lest ek lor plato santral. Demin, letan pou mi kouver. Lamer pou ena vag plis ki 5 met sorti an otmer, li fortman dekonseye. Soley pe leve 6 er 23 e kouse soley 17 er 59. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.